Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru riba nan. Oyentenan bon tardi, saludos di parti di Nos Ke Boneiru bek. Danki pa skucha nos programa Nos Bèrdat. Nos ta na Voz di Boneiru 94.7 FM. Un tardi trobe, un tardi informativo i di konsien pa yuda konsientisá tur skuchadónan, bonerianonan na Boneiru, tambe esunnan ta pafó di Boneiru, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius i Hulanda sigur i tur parti di mundu nos ta yega sigur ku Voz di Boneiru ku ta riba kanal 74 tambe di Telbo, ku ta riba Facebook, YouTube, tur kaminda e ta e ta nos ta nos ta krusa yega ku nos informashonnan. Di mes awe tardi ta nos tin un tardi ku e lidernan ku ta den NUCAP. NUCAP nos tur sa ta e komishon ehekutivo ku nos a funda lanta aña pasá ora ku nos a kaba haña e no a kaba nos a kaba kompletá e investigashon internashonal na nivel di Nashonnan Uní ku a hasi riba e situashon di Boneiru, e relashon ku nos Boneiru tin ku Hulanda, kon e ta kon e ta pará ku lei internashonal, kon e ta pará ku Nashonnan Uní su kriterianan pa tin un relashon ku otro un isla, un pais grandi ku a kolonisá bo. I e despues di esei nos a bai over na e ora pa bisa ku nos tin ku haña forsa, buska forsa, nos a buska forsa di esunnan ku a A ta tin nos den koki, su nan ka keda ninga nos di tur manera, nos a buska forsa serka e partidonan e momento ku tabata fo'i gobièrnu pa e nan keda ta kos nos ta e buska, nos a buska sosten, anto nan a duna nos sosten, ta e grupo di e partido di Aliano Emerenciano ta Union pa Pueblo, Tambe Frente Social Progresivo di Robby Beukenboom y tambe Susi cu su partido URB. Susi a keda ta bini, por ta yega un tiki mas laat, pero nos ta start awe tarde hoy. Bon bini Robby, bon bini Aliano. Bon tarde, welkom. Un felis tarde James. Danki pa ta den e programa tambe otro bias y mi ta sumamente contento cu e tres partidonan por ta hunto awe den e programa. Pa asina nos trese informashon na pueblo pa loke ta trata New Cap i pa loke ta trata relisting, ke men buta Boneiru bek riba e lista di Nashonnan Uní ku no tin su propio gobernashon. I awe nos ta kere nos ta bai spesifikamente hopi profundo pa bai splika i splika tambe ki benefisio e tin. Esei ta na promé lugá mi ta kere esei abo por elaborá hopi riba dje. Ok, anto di parti di ami mi ta kere ku lo mi mustra e parti kaminda si abo ta mustra e parti benefisio, ami ta mustra e parti di un hende ku ta ei pará sentral pa mira si e kosnan ta kana perfektamente bon. I mi ta kere kiko di malu tin den esei. I si no tin nada di malu, esun ku nos ta pidi pa Nashonnan Uní vigil'é wak e wak e ta trata nos komo tal manera el a primintí na 1954. Laga nos ban wak awor ki via di un hende ku ta vigilá, vigil'é i si e no tin nada robes ta hasi ku nos, ke en bèrdat e tambe mester ta masha trankil, esaki ta Hulanda, Tweede Kamer. Un hende ku no ta hasi nada malu, si e haña hende pa kontrol'é, e mester ta masha trankil. Al kontrario, e mester ta kontentu ku tin hende ta kontrol'é, paso e ora ei e ta mustra mundu eifonan kiko ta su bondatnan ku e ta bezig kuné, ku e islanan ku el a kolonisá i ku te awe, ami ta bisa, pa mi parti, mi por bisa nos ta dekolonisá, pero te ainda nos ta kolonia di nan, mirando e trato ku nos ta haña tambe ku pa ami no ta bon. Sí, Robbie. Bon, Montari, nos ta trobe huntu den e studio aki, pero tambe despues ku djaluni nos ta tin un konferensia di prensa ku nos ta un biaha mas huntu i nos ta spera sinseramente ku nos por aportá na esunnan ku ta sigui e programa. Sí, bèrdat Robbie. Nos tabata tin un konferensia di prensa djaluna, hopi intensivo, ekstensivo tambe. El a kubri basta teritorio, basta frontera nos a kubri, pero nos a haña importante pa awetar nos ta e trohe a bole sigui elaborá den nos programa ku nos tin semanal òf tur siman. Nos nos ta kere ta importante pasobra e e tema e tema aki ta un tema ta Al tanto na e momento aki, e tema ku nos ta papia dje aki ta esun di di lista di Nashonnan Uní, lista di teritorionan di sin propio gobernashon di nashon ta un tema ku a haña hopi atenshon ultimo lunanan aki. Bon, nos tin un pas di aña ta bezig kuné, pero un el a haña manera un boost. La landa ka Pedro. Un boost a sali for di den. Pabou di den Sint Maarten pasa via Kòrsou, pasa tur kamindanan ei i nos ta kere el ta yuda nos sigur na Boneiru aki pasobra. James, mi ta dis drenta un ratu den e splikashon di bo. Bo sa di kon a lanta kabes? Mi mama a siña mi no. Ora bo mira kas di bisiña na kandela, yud'é pag'é, no gosa, paso e vlamnan por pasa over pa pa ku esun di bo. Anto kiko ta pasa? Despues di dies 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 ku a plama Antias, ora nos ta sinti e dolónan ku nos ta grita, niun hende no ta paga tinu òf preokupá ku nos, pasobra nan ta tin e doló ku men laga pasa, nos ta na vlam, nan ta preokupá ku nos. Anto awó ku Kòrsou ta haña koho, awó ku Sint Maarten ta haña koho, awó ku Aruba ta haña koho, pasobra ta e tres paisnan outónomo, Tur tres aña koho, of no? Mira mi kurpa bisti aki. Anto awo nan ta sinti e doló ku nos tabata sinti. Mi ta spera ku pueblo i for ta komprondé e kos aki bon. Ke men di despues dies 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 e trayektoria ku bo a kuminsá pa mustra ku e kos aki ta bon, awo e kandela pasa over so nan yuda nos pag'é. Awo el a pasa over anto awo e kos a bolbe lanta. Bo ta komprendé? E nashonalismo no riba dies dies dies. Pa un pais ku tabata yama Nederlandse Antillen, ku su kapital ta Willemstad bèrdat. Pero e nashonalismo ku entre otro bo ta di diferente partido e tempu ku a plama Antilles fe otro, plama Statuut fe otro i saka nos fe Statuut etcetera. Ku a duna nan di hopi nashonalismo dikon pasobra por ehèmpel Despues di dies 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 i ora tres isla a bira gewoon nan bisa un parti Hulanda i ku nin klaridat kon a bir'é laki bir'é paso ta poko kwartiermaker a bin traha hinka e sistema administrativo den otro ainda ta tin hopi kos ku no ta yená bo sa no ta lòs pa loko anto no pasobra e tabata un fecha bunita no dies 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 mester a yeg'é anto ora ku dia yega kon para keda ho ne si si pèrt'é push'é anto lag'é bai anto e nashonalismo ei nan propio bandera nan propio himno un ta pais Antia mas pero pais Kòrsou pais Sint Maarten pais Aruba pais bo sa kon anto e zona masha nashonal masha nashonal anto esei a buta ku a dura un poko aliano ku E wake up call a bin, e CFT ku a kuminsá primi nan tambe, e reda ku ta será rònt di nos i pa hopi tempu kaba a kuminsá choka nan tambe. Anto e ora ei, klaru ku malora, krisis ku Venezuela, covid, klaru. Korba di malu nos gran sa bisa ku papel muhá ta kòrtá Mes ta bo. kòrtá bo. Pero e dolónan a bira muchu mas grandi anto no lubidá kon ta tin dos partido pa elekshon de lasti na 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 Kòrsou. Mi tin chè ku mi amigunan Aruba si nan a riska ya tambe pa bira mes ku Boneiru. Dos partido, mi kòrda nòmber Sí, sí, sí. Nan yega firma, nan a partisipá na elekshon. Un kos si ku hopi hende ta para ketu i no ta menshoná, ku yun di dos a saka asiento. Yun di dos yega kiesdeler. Sí. Ke men si ta asina bon kos ta hasi ku nos. Moneiru. E pre e pre-elekshon tambe nan a yeg'é gatiá. Pero, pero, Juist. pero Ke men Robert, tin tin, manera ku nan lo gana elekshon. pero tin nan, tin nan ka bisa asina aki, nan ke bira, no manera Boneiru si. No, no, no. Kon, No, kon a bis'é, no. kon a bis'é? Sí. Pasobra ora bon ku nan ta, mira kinan ku ta limosna Nan, tin, nan ke etcetera. bira si, pero nan ke manera Ora nan Boneiru. a kritika. Di kiko e tres islanan ta pasa den i por ehempel Sint Eustatius kon gewoon di un dia pa otro Hulanda por take over si e bai in solaga e nacionalismo un bia mas den e e e e e yu Kòrsou ku Rubiano esei lo ta un desastre mi ora i asina leu ta buta ku nan ta bisa no e koi no anto e buta esunnan ku kampañando re lombi Bonaire bisa no si pero no me un ko pero nan ta bisa kiko si anto anto ainda bon ku ta Hulanda un poko ta kon e ke. Bon, anto, ya, bo ta bisa e ora ei un bia mas ku solidaridat ta algu ku bo por kumpr'é te òf en tei, e mensahe ta yega òf nò. Tin ora antiano gusta sinti e doló promé kaba realisá. Anto, por ta ta einan nos ta. Ban wak kon elekshon Aruba ta bai aki un par di siman, si mi no erá ta ménos ku tres. Ban wak kon, sí, hopi lia, hopi lia. Ban wak kon elekshon ta bai, wak por ta ta koalishon atrobe. Mi sa. Tempu lo ta mihó maestro. Por ta ta pensé mes gobierno Hulanda no ta sinta ainda, so nan tin wara elekshon Aruba tambe. No, mi no kere. No, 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 mi no kere ku tampoko ta ta de importante ei. Bo sa ki ku hende mi a skucha un komentario na televishon poko di di un periodistanan ku bo sa nan ke nan ke komentá tur sort di kos. Lo bisa algu tòg ku ta poko bèrdat no. Si Hulanda ta un teritorio, manera su in Boneiru, ke tin haf, e tin aeropuerto, e tin tur e infrastruktura, e tin parti grandi di gobièrnu dominá. Dia nan nombra por ehèmpel un hefe bevolking hulandes europeo huntu ku e sekretaris, de facto nan tin control completo riba e isla ruman. De facto, de facto. Anto, si nan ta un un territorio asina cu ta di nan, paske nan lo preocupa nan cabeza asina tanto cu Corsou cu Aruba kina haci lagi haci. Pasobra manera ke men pasobra nan ta kere sin territorio toch. Ke men esei a buta ora cu nan por bira mas arogante, primi nos rumannan aun mas duro. Bo comprende? Pero laga tempo ta miho maestro, pero ban riba nos conferencia di prensa di. Di djaluna ku ya bo tochi un tiki, segun mi tabata un éksiko, en todo kaso e ta mas eksitoso ku e demostrashon ku ta ta un dia promé. Anto e koe molestia hopi hende, Jameson. Mi ta min kere oa. No, min kere so no yega i buta koma aos no. No yega i tene man krusa di lei tarima na tergora. Nan a manda auto riba un de Soliano ei. Ami mester a lesi un auto lo dale di lei senti bario. Nos un duna keo, nos hasi kos muchu kos. Hende ku na kere manda auto riba e hombu. Foi despe de tipi demostrashon ei ku si tabata ta tin nan peso. Kolekta kachi vota. Un nan ku tene mi mira kana rònt aki riba nan hasta bisa ku mi hasi kon konta lei. Mi kere wara polis te wee nan sera mi te wee. No, nos hasi kos den lei. Nos hasi nada fu lei. Kumesa un kumisa bon bon ki me hasi. Bon ki bon i malo. Anto hecho tai tai no gana. No hay mas voto den Si un hende bin entrega su karchi di mas voto den buso en libertad. Voluntariamente ta nada malo. Nos hay mas voto den buso en libertad ku tu ene voto ki fue di. En unda kere trese karchi vota. Bo ta kore portret. Ta bai pa nombre woki. Pero ya ora ku mi amigo usa e palabra Maria porco shushi. El a sende candela, el a hasi masha come. Pero con ta tin 30 aña Jameson bo yuda da. Bo mester a mobilisa e ora. Enton nos a lanta djaluna cu nos. Nos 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 a. Basa unda bo ta mira cu nos rueda di prensa tabata un exito retundo ora el a crusa frontera. Bo mes ta mira cu Canal 13 a yama mi pa a entrevista mi. Bo ta mira tambe ku Ruba, un gai tambe ku a ñel via di Facebook, a yama bo puntra bo ke por entrevista mi, bo a yama mi na kantor, ma e m'a wòrdu entrevistá te na Aruba tambe. Anto e di tres ku ta mustra ku e rueda di prensa tabata un éksito. ta ku ora ku nan a ataká nos personalmente. E kos bira e kos bira personal. Juist, ke men nan no ta wak e E issue. Nan ta mira ku nos ke bai riba lista. Juist, nan ta mira e lucha ku nos ta Asuntu di lista. Asuntu di lista bai pantaya. Nos no a ataká niun hende personalmente, nos a bisa e bèrdat. Anto ora bo bisa e bèrdat, bo ta haña bo ku anto ami no tin miedu di bisa e bèrdat i lo mi sigui bisa e bèrdat i si nan ke drenta e kaya shushi nan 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 kòrda bon bon ku Aliano tambe por drenta e kaya shushi pero nos ta limpi di no drenta kaya shushi pasobra nos ta hasi nos kos nos ta kana e trayektoria di buta Boneiru bèk riba e lista di no propio gobernashon. Bon, mensantando Susi a yega. Susi, bon tardi, bon bini. Bo ta bula den mesora Susi? Bon tardi. Mi ta ei, mi ta skucha, mi ta skucha si. Si Susi. Bon loke Aliano bisa hoy ta den conferencia di prensa tende e en ta bay pa pa baba y nivel ni nada. Realidad ta cu mi a siña den e trayectoria largo di politica cu mi ta tin y tambe den un cas politica cu mi politico cu mi a nace. Si no a bisa nada di conferencia di prensa. O di bo komunikado, o di bo diskurso, o di bo kampaña. E tin balor. No, bo ta konta. Bo ta konta, si bo ta konta. Si, bo ta konta. Den futbòl mesun. Si nan no bisa den futbòl, Dek James no like e happy wega partido. Mihó el a keda for mes. No, mihó keda banki. Mihó bai tribuna, banki no. No, na konta, na sirbi. Pero nan di pia bala na tabla bai gol. Esei unu. Tin, tin e bèrdat ku James a bisa, ku nos grandi nan a bisa bèrdat ta pika, pero tin otro un kos tambe. Nan ta yama ku ora ku tin sierto strategia pensá, anto bo kue e maskara anto no kit'é nèchi, usa Ranké. Si, ranké ke men hasta raska e kara, hone. Ke men no pidi bo por fabor kit'é ni nada, asi graks ranka kopia bo bat'é ne gritu tambe ora su hasi doló nan. Lo a fecha ku la kit la trese kara bèrdat ku tur hende mira e mentira, ke strategia. Ke falsedad, ke manipulacion, asina nos por siga menciona hopi nomber, cu ta tabata gewoon fabrica pa traha e tapijt cora, pa trece trece bruacion, pa tumba gobierno, pa buta bula mey cura, pa buta Hulanda interveni, anyway, pa sacudi e palo. Ora mi a bisa gewoon cu por ehempel un coco molestia ta cu mi a bisa esaki ki, sea Nina den e tin buta lucha den su partido pa bira lider pa caba of e tin bay, e tin baha. No bin sinta bisa ke gobierno mal anto o parti djenta Ta ta un ese gobierno. Kon nos aki por sali for bati nu ke punto me puntra tur ko sigui me woki. Bo ta abunda. No tin hasie bon pa likui for na ke aliao na ke susi ku dje no tin papia ta konto Pero e publicamente. kos mas traidor di dje pa mi ta el a bai te Hulanda bai bati su partido en bati aki. Bon Susi bula den Susi kon abo a experencia pasobra nos a reflexiona un rato. Riba e proceso cu tabatin e dianan aki y tambe di mes a consecuencia di e posicionnan cu nos a tuma, boso a tuma publicamente, pasobra boso a sali hopi fuerte publicamente duna boso posicion. Con abo a experiencia e dianan? Abo sa awe ta un par di dia. Sí, wel ami for e momento ei mi a haña masha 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 hopi reaccion mes bon cu nos tur a papia hopi bon. Ku si pueblo no a komprondé, pasobra nos a papia tambe na nivel di pueblo tambe. Pasobra hopi bia den gobièrnu bo ta haña nan ta subi bai papia di riba dak aya, siendo ku pueblo ta sinta abou den den sala ku den veranda aki nan ta p'esei nan ta komprondé otro. Dus nos a ègt papia na nivel ku tur hende por a komprondé. El a bai hopi bon, mi mes tin nada di gaña, mi ta hopi orguyoso. Tantu di Newcap komo di nos tur, komo di e rueda di prensa ei, pasó e tabata un manera Robbie Gualiano bisa, e tabata un sla duru. I en bèrdat, profeshonalmente no por ranka ningun pieu, un por ranka niun pruga, un por ranka niun karpata. Dus kiko ta pasa? Mester bai personal. Paso si e ta e wak ora bo ta bon ta bon bo ta. Mi ke mende niun hende por kita bo bondat for di bo tog. Mi tambe a pensa mesun kos ku Robby Gualiano tambe ta bisa ku wak bon por ta den gobierno anto bo ta bisa ku bo no por hasi nada. Ki bo ta hasi den anto? Sali bo tin ku sali bai. Tuma honor na bo mes sali bai paso si bo no sali bai zwijgen es es toestemmen. Tur tur mes ku ta traha laga nos yama nan awor aki komo mandatario of gobernante. Si bo no por hasi algu sali bo bai paso karma no ta destingui nada. Bon por ta sinti den nos tin pobresa, nos tin inhustisia, nos tin kantidat di bagamunderia tuma lugar riba e lugar aki, pero no por hasi nada. E kos ei gewoonweg no ta bai. Ku bo sa no por traha, sali bai djei den anto no òf ta plaka ta e kos. So ami semper mi a tende mi mi grainan ta bisa semper plaka ta buta makaku balia no ku man den laira anto rabu den bo mesa e espasio parti patras ei. Dus si ta esei ta e kos anto ya nos ta komprondé ora ei pero otherwise si bo ta hende profeshonal normal drechi inteligente si bo ta sinti ku Hulanda stroba bo traha bo tin ku sali bai otherwise Ku nan yama bo otro kos no reklamá i no bin kome riba nos si ku ta bon bezig tampoko. Importante Ora ku ta. nan ta kere ku ta un bo ta kome riba dje, wak, si ba touch Robby, ba touch mi tambe. Ba touch Aliano, ba touch mi. Ba touch Vicky, ba touch mi. Ba touch James, ba touch mi. Ba touch Sidney, ba touch mi. Nos ta gewoonweg uno. I bo no por kibra nos. So Dus un kiko meta ku nos tin. skirbi, kiko ku skirbi riba Facebook, ataká personal, a mi me vale madres kiko nan skirbi riba Facebook. Nos ta keda unu, nos ta bai p'e lucha i manera mas skibi tambe ku wak, nos no ta stòp ora nos kansa tampoko. Nos ta stòp ora nos ta kla, Ora when we're yega. done. Anto lions never turn around when small dogs bark. Dusho. Sea na ingles o nan komondel esun ku a tira papiamentu un banda a g g g. P'esei no dalbe na idioma internashonal pa bo bin bei, no na dialekto. Awo, importante ta den entrevista ku Aliano ta tin na Kòrsou, bo ta tende periodista ta bisa ku varios Hurista, abogado lokal di Kòrsou a kuestioná tambe e interpretashon di e veredikto di Sualiga, Lees Bryson, bla bla bla. Ke men di, bo ta mira anto un pais outónomo sinta choká pa un koho, gobièrnu nobo nan a kampañá kontra koho ku yen koho, otro di tin Plan B. plan B ku koho. Ke men, men mira. Mi por comprende tambe cu na den perta. Un ta wega loke por ehempel Sint Maarten ta den, cu ta bisa wel tende tanto miyon tin bin pa sigui e proyecto aeropuerto uno, bo tin Schiphol Groep hinca ey den. Si mi mi por bisa bo ki ta pasa si por ehempel Hulanda, Sint Maarten su junta di comisariado cu su gobierno whoever tin e poder bisa e e e Schiphol Groep ey paketa sui para blauw bay tera friu bek. Mi por imaginá ki ta pasa ku nan. Hopi importante na aeropuerto ta ta e ader mayor di nan ekonomia, ku ta turismo. Asta pa parti franses e ta importante. Bon. Bo ta haña ku e señor ta bai Hulanda, e ta menasá ku referèndum ku oke mi sa ku hulandesnan ta bira loko ora nan tende nomber ei ku yama referèndum. Ainda nan vul in kinan te punta ni nada. Por ta nan ke punta gewoon si mester kita un palo o mester saca un camin den un lake den Referendum solo tene na. No, bo para ketu, nan a bira loco. Awo, bo ta mira e ora cu de facto tabata bon pa clarifica djaluna ei e bruacion cu a purbi trece e palabra referendum. Awor, structura estatal mi ke keda bisa un biaha mas cu un ta bay pa nada tur e sa cu Robin no ta un sabi. Tur e sa cu por ta Robin ta sabi tampoco, so ta hopi ofensa berdad, manera Suze a bisa ei. A lesa riba Facebook, pero mi no tin problema ku esei. Mi ta laga baletamento di hende pa esunnan ku kere na kompleto. Oe? Pero Rob, riba e tereno ku bo ta, no ta tereno di sabí. Bo ta riba e tereno pa yuda pueblo. Korekto. Awor pa bo yuda pueblo, bo mester ta sabí. Ah, pero Esei No, su no, mi ke sa. sabí no, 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 studiá, studiá, studiá na ke mester. Sabí ta Bo otro mester, kos. bo mester, Studiá bo ku mester sabí. ta studiá pa bo yuda Studiá. pueblo. Si bo ya Pasobra papia tur studiá. esunnan ku a bai dilanti nos, no, ku no tabata studiá, no. E pais no tabata Unda mihó. nos ta awe? Anto unda nos ta awe ku tur e studianan? Pero wak, pensa mi sa riba e tereno ku abo ta ei, pasobra bo ta un polítiko. Bo a komprendé? Anto riba e tereno ku bo ta ei, bo mester, bo sa kiko ta importante pa mi? Robby tin kurason pa su pueblo, pasobra dia Robby tabata diputado, kaminda i kunuku nan por ta manera nan ta ei. Òf no? Molina nan por ta manera nan ta ei. Deporte, caminda Robby a tabata diputado ta sirbi su pueblo no por ta manera e ta ey. Of no? No, pero Pasobra wak, Robby no. a sòru tambe pa a drecha nan y Robby a sòru pa sigui mantene nan. Con? Dunando esunnan cu ta sinta bo e palu cu e haci. Pero Bo ta comprende ke mi ke tur men? eseinan ta cumpli pa cumpli cu bo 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 deber. No, ta p'esei mi a bisa no, Bo ke ta bo men di. deber pa kumpli kuné, anto e mester un fabor, bo no mester kere, bo mester broma kuné ni nada, so bo a hasi loke bo mester hasi. No, pero bo tin ku rekordá nan si. E loke ta pasa ta esaki ku eksperensia den banki skol òf riba papel bo no ta eksperensia. Eksperensia bañero pa sinta pa pruf loke un Bijleveld ta bisa i su lenguahe di kurpa, body language. Kiko ke men? Juist. Anto mi mester bisa e ora ku e e e intenshonnan di politikonan lokal ku kera bin bruha tera ku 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 un veredikto or laga di di su aliga na Sint Maarten a wòrdu gewoon barí fe mesa i Hasta esey bo por mira con fracasa paso hopi pret a ta ora toevallig mi a mira un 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 transmision of un hende manda un pida pa mi di comision di Eilandsraad anto ey den bo a mira con e presidente ta sinta cu yen style ta bisa cu a invita presidente di nos ke Boneiru bek pa E vragenuur ku boso pidi fei kuantu tem pasá. Aña pasá, fei Anto, oktober aña anto, pasá nos a. Bo a bisa ku e ora mi a komprondé dikon tin ku bo te riba agenda Aliano Susi ku tur loke tur hende ku skucha nos aki nèt promé ku e demostrashon ta pasó ta wega nan tano ruman ke men wak ami ta kome bisa nan wak poncha hende riba strike si. No kere pa buta un roletazo, anto kere ku ta boleta mi te swing Ani riba kuma teri. ciego, ani kuma ciego. Juist, anto riba bisa wel e conferencia di prensa su timing pa cuminsa tabata perfecto. Si. E manera ku a atende cune tabata perfecto. Nos no por te prome ke grandioso demostracion di djalumingu pa nos no influenci'e, Si, no nos ta por dis keda ketu den nos seno ku hende punta Italiano ki nos ta duna un rekomendashon, nos no ni prohibí nan, nos ta duna un rekomendashon ki nos komo lider ta hasi, anto si esunnan ku a organisá no por a mobilisá pa nan trese nan, pa nan fabriká nan strategia maligno, pasobra ta esei te, ta esei te, abo komo lokal ta bai pidi Hulanda pa intervení. Pero bo mira ta konto de bou nos a bai ta ku sierto dnna nos tabata lucha pa opshon no James No, o ta ku no. Hudas nos tabata e tempi Ami ta mi abo a punta mi a punta. No esei ta e realidad ta ku nos nos a tin obligashon di aklará komo bisa e konfushon ku a wòrdu kreá pasobra nos no ta tin intishon di bai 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 niun ora so di bai bai Papia nada kontra niun grupo, niun hende, niun hendenan di otro lugarnan ku ta bezig ku mesun kos aki, pero ora Nan mag tal bai. Sí, nos ta, nos semper ta kontentu. Bos tan tempu bos pa menshoná e palabra Nashonnan Uní ta un gran kos pa nos. Tan tempu bos papia pa menshoná e palabra bai riba lista di teritorionan sin propagashon ta un gran kos. T'esei, tan ten tene ku nan a bisa. Ku bo ta riba lista, no mester koho, no mester nada. Bo magina kuantu tempu no a proba splika nan ku Hulanda tin obligashon? Claro. Ta da, danki Dios nan a mester kohe awoki. Si. Nan a bisa, bèrdat, pero e parti ku no mester klarifiká nos mester hasié pa nan brua ko kere ku ta pa loko nos a bezig akinan. Esei ta e, e. Nos esei mes me me trata di. James, mi ke pidi bo esaki, paso mi ta mei ora bai. Anto nos ta riba, nos ta riba enden ainda, pero mi ke pidi bo splika pueblo e beneficio di ta riba lista di no propio gobernacion. Esei mi ke bo splika pueblo awor aki. Bo a mane? Bon, e, e Pasobra e koi ta hopi importante. Pasobra despues di e reunion, e rueda di prensa djayera, pueblo ke sa kiko e beneficionan ta. Si, esei ta e punto. Juist, esei ta e Esei ta punto. importante. Nos no ta, si, nos no ta perde tempo mas ku de bakaso nos a hasi kaso. Bo mane? Bon, bon, e ta, nos tin, nos tin por hasi hopi programa riba dje. Den e kuadre nos lo bai tin e fin di luna aki, nos ta kuminsa ku, kuminsa ku sekshonnan òf nos ta hasi workshop kaminda osendenan nos biña seka, kaminda nos lo bai en detayes splika i Henter e proceso y kico ta e beneficionan, esey ke mende nos ta bay papia awe pero a bin follow up esaki caminda cu lo bay yuda un lidernan den pueblo aki pa haya informacion cu nan tambe por yuda si nos sigui splica. Pasobra esaki ta e locual nos ke logra pa nan sa kico e lo nifica pa nos na Boneiru. Mester mas mensahero. Si, si, si. Pasobra nos ta papia awe, nos ta papia mañan pero e mester sigui. Bai mas profundo den pueblo y nos ta bin concreto di esey e fin di luna aki nos prome seccion di workshop lo bai tuma lugar caminda bosonan Algo cu nos interno no? Si, Algo si, interno nos cu nos cu NUCAP ta atende cu ne pa e prepara anto pa e bi mensahe manera Liano bisa pasobra mi tambe sinti despues e e conferencia di prensa cu. Enan ke sa ken horta kuachent dòler, ken a tira klapchi la i tira klapchi, enan ke sa ki tin pa mi fu. Ok, bon, bon. P'esei mi a bisa splika awey, Aliano, e mensahenan ei for bisa ora ku no riba lista, mi a sali for di lokual ku a pasa den media dianan aki, ora riba lista, Hulanda tin obligashon di duna boso sèn, nan por pone koho, nan por hasi kiko, obligashon, ke nan otro hende ta bis'é no, otro gruponan ta bis'é for ora bo riba lista. Nos tambe ke bai realisa, nos papiando ku basta tempu kaba, riba e lista ei bo e prome obligashon i derecho ku nos haña ta e artíkulo 73. Mi a papia den liña grandi awoki pa komprendé. So tur hende por bai internet, artíkulo 73 di Nashonnan Uní ta ta wòrdu reestablesé den tur su totalidat pa nos. Esei ta nifiká ku esun Importante ta, manera su papia ora ta ta ku Hulanda haña e obligashon di raportá. Tur aña. Tur aña. No ka kada kuater aña ora tin elekshon. Nos konosé den nos sistema aki, ora tin elekshon, tur hende kore pariba abou pa wak ken hasi kiko, ken keda sin hasi kiko. No. Kada aña di nobo mester raportá riba e progreso. Progreso ta e palabra importante tòg pa politikonan. Progreso i bienestar tòg. Te kon nan papia di dje semper. Tur kos ta a muri ku lanta progreso i bienestar. Desaroyo. Desaroyo, si. E tres kon ei ta e punto di salida di artíkulo shete tres. Anto Hulanda bai raportá riba dje kon e ta asistí nos i sostené nos den e trayektoria di nos progreso i bienestar i desaroyo di, na promé lugá, di e bone isla, di e boneriano, e hendenan nativo. Ta einan artíkulo shete tres ta nasi. Lokalnan. No tin rabia ra yun un hende djafó, pero e isla a sta den lokalnan. Ta nan tin ku haña forsa, ta nan tin ku gosa di nan lugá, ta nan tin biba un bida dushi. No manera awe tin un sekretario di otro lugá bin sinta kinan, un direktor di otro lugá. No, ta nos hendenan mester den lugánan ei. Ku tin desaroyo ta nan mester sinta riba e puestonan ei. Bon, esei mi a bai hopi diep awor. Bo puntra mi, mi por papia henter tarde over di e parti aki, pero. Pero esei ta un di e puntonan prinsipal di salida artíkulo 73. Esei ta un derecho e bira pa nos. E ta hopi amplio. E por duna un ehèmpel, pasobra esei ta garantisá e garantisá e desaroyo ekonómiko, desaroyo sosial, desaroyo edukashonal i tambe e desaroyo polítiko. Polítikamente tambe nos tin wòrdu desaroyá pasobra nos tin bai haña nos propio gobernashon. Nos propio gobernashon, nos mes tin bai dirigi e isla aki na final, esei ta e trayectoria nos tin cana, tur e konai a bin hunto, no tabata corupcion awe, corupcion mañan, no e konai aki tin bai cambia, pero ta bon pa cambia den sistema nos ta aki, konai ta bai cambia si nos no haya e asistencia aki, no haya e, ke mandi esei ta un parti pa start cune, pa comprende, awo pa den, pa comprende den parti mos mas, como se fisico no, fisico, kiko nifica pa amo, kiko nifica pa bo, pa otro hendenan. Si, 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 si na, por ehempel, ku na Boneiru tin pobresa, esei ta un di e kosnan ku nan a usa kontra nos semper, no? Pa Hulanda bisa ta yuda nos ku pobresa, pobresa ta un di e kosnan ku mester wòrdu eliminá. E ta wòrdu eliminá den manera nos ta aki. Nos ta drenta, dikon? Pasobra Hulanda ta meimei di nos ku e pobresa. Hulanda a tuma tur sèn pobresa. Pa e boneriano ku a bira mas pober, pero lo ke a yuda e boneriano ke a sèn pobresa ke a tuma na Nashonnan Uní, so ta Hulanda su sèn. Ami ke spetó na komende Hulanda, ta Hulanda su sèn e papia ku e pobresa ku e ta sèn ke tuma na nos nòmber na Nashonnan Uní ku komunidat internashonal e bisa e ke yuda Boneiru kuné. Boneiru no ta riba budget di Hulanda, Boneiru ta den un fonds ku Hulanda tin. Anto fonds di Hulanda a saka sèn. Fondonan internashonal pa traha un fonds ku nena rònt Boneiru ku no sèn belasting. Kon nan kon nan kon nan bo bai chèk nan, nena bai chèk nan papia tardi bai chèk nan. Anto e ora ei kiko a pasa e parti pobresa aki? E ora ei a kita e e e e wega ku Hulanda hasiendo ku nos awoki, e tuma sèn pobresa, nos a birando pober tur dia, tur hende a birando pober. E ora ei e sènnan a bin dirèkt. Òf mihó mester e ayuda di pobresa a bin dirèkt pa e boneriano pasobra. Si Hulanda no hasié ora e raportá ku anto bo mira ku hendenan no nan bida no a kambia anual ri Robby. Nan ta midi ku nesho. Si, nan Nan midi. midi nan. No Ta kuende asina asina nan ta yega. bin papia ku ku statistika, ku ku Korekto. ku investigashon. No ta papia nan papia na eilandsraad ken hasi kiko. No, investigashon bin hasi den e isla kiko a pasa ku tal famianan, ku tal gruponan di komunidat kon nan a desaroyá. Anto wak e yen hende yuda nan traha yen raport falso manda Nashonnan Uní. Mi sa bo moho, so mi a participa den hopi kaminda nan a wega, pero kon nan a kambia pasobra bin kos por bin kos mas stret direct. Anto e ora ei e e brug ku ta tin kaminda ku lana haña sèn, anto e yena isla aki ku yen di ambtenaar di nan ku a biba manera rei ku no sèn, ta ku no sèn hasi, no sèn Hulanda no, Hulanda pichiri, e ta manda yun hende ki nan a bin biba ku su sèn, ku no sèn ke tin pa nos. Na yena isla aki pa bisa tin drecha gobernashon, tin drecha kiko, pero hende na keda bira mas pober, e ora e kon e a wòrdu hala un banda, esei a yega pa e boneriano. Esei ta kosnan ku por ta ta e relashon, ane duna e nòmbernan pa nan komod'é. E koki nos por papia, nos sigui papia por e kos, hopi kos tin papia den koki, hopi kos tin papia. Pero por ehèmpel nos duna e parti di UNDP, UNDP ta e E United Nations Development Program a e bou di esei kai pobresa. E ora nan por wòrdu envolví dirèkt na Boneiru. Awor ke tin bai via Hulanda, manera a splika wei. Anto Hulanda no ta no ta kumpli ku nos ku ora esei. Ke manera e ora e kosnan ta promé kosnan ku nan por intervení ku Hulanda ke yuda, e yuda. Ke no ke yuda nan ta hasié tòg. Pasobra hende ta bira importante ora, no politico. Penso ke ora ku Nashonnan Uní tin mas poder ku Hulanda. Sí, sí, pasobra nan wak e hende. E hende mester wòrdu yuda, nan ta wak gobièrnu. Pero na tur e paisnan grandi, riku di mundu, tòg? Pero nan, nan. Nan miembro, tòg? Sí, nan neglishando e koki na e momento aki. Sí, pero mi pregunta ta poder. No, no, Pa komprendé no, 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 i no, no, no. E poder di Nashon Uní ta riba tur pais. Úniko motibu, úniko manera Hulanda lo tin ku bai bisa ken ke atendé si e sali for Nashonnan Uní. Unico cu por haci, anda kere bisa e sali fi Nacionnan Uni. Oke, me ta hopi beneficio e perde ta. No, e ta bay sali. Pa e Kiba kere pa den perde su e cara den internacional, cris e den hori. crisis di covid aki, bo sa ta con Nacionnan Uni a usa a a yuda tur pais na mundo pa pa por ehempel financia e vacuna cu cu ne cu nan ta hopi placa cu nan ta. Ke men di ta un ta un organisacion madre. Ku tur pais na mundo kai bo dje, inkluso Hulanda, pasobra tin hopi divishon tambe. Sí, tin hopi divishon. Sí, anto no ta no ta pa prèt tampoko Nashonnan Uní a bin ke tipi reglanan aki. No lubidá ku tempu por ehèmpel ku a dekolonisá zogenaamd Afrika aki tabata un desaster ta tino. Un desaster kon ta mal usa e paisnan aki roba nan oro ku tur nan otro rikesanan ku nan tin. Anteori pa evita ku e abuso ei lo sigui, nashonnan ni a traha diferente divishon, anto un di nan ta pa wak paso hopi bia e pais madre la mia mes sini foral si e komunidat ta chikitu e tin mas sèn e tin mas hende e tin mas hopi bia mas edukashon tambe pasobra ta tene otronan abou ke men di sistematikamente la hasi e e kolonianan pa mi no usa e palabra ex kolonia la hasi nan dependiente di dje ta meskos ku un angua di un heroina òf Un chòlder ku kana un a beis ei fo, ba zòrg pa e sigui haña su beis pa e keda bin bo porta tòg, so e mester ei bo. Anto e ehèmpelnan por ta poko kruel, pero realidat ta ku un ta pa prèt Nashonnan Uní ei sa su dede, ta ke no los lo hasi mañan? Nò, nan ta tin motibunan bálido i nan miembronan ku ta afrikano, asiátiko, karibense, suramerikano ku a sufri di e periodo despe ku nan nan outonomia, la mi yam'é nan independensia komo ke bo yam'é, e abuso ku a kontinuá tin ora pió a buta ku nan mester a mara huntu. Anto un ta pa guera so ku tur e kuné. Anto bo ta mira e ora ku ta imposibel ku un grupo ta lucha pa subi lista di un prestigioso organisashon. No, ta esun mas haltu na mundu, Robby. Ta esei ta esun mas haltu na mundu. Ta kampion no bai ser dje. No tin nada mas despues. A mi bisa semper, despues ei ta marzo no tin bai. Pasobra ku no por bai nashon, despues nashon ta marzo bo tin bai buska. Tur ku a skucha nos no, ta imposibel ku bo por kis anto pa kolmo un trayekto di korte ku Wens a bisa niet ontvankelijk, men ta atendé kas ei, ta imposibel ku bo por bai kis un trayekto sini ki riba un di korte. Aliano menshoné tambe djaluna. Wak kuantu kaso bai kèrk ku masha bon intenshon, masha poko dinámita asta kontra dje. Dikon lo mi lo kontra pa igualdat? Dikon mi lo por kontra pa un grande a un pecho bes mas altu ke añando? Un tesei ta e punto. Realidat ta ula pèri tur si. El a pèrdè tur e kasonan ei. Anto ke ke e sigui? E por sigui bai internashonal, hòf, el a pèrdè un asta na hòf, mi kier sa. Ke men di? Punto esei ta e punto. E punto ta ku bo sigui lucha aki 50 aña no lucha ke tu bai den korte pa algu ku nos no ta bai logra. Por ehempel, den parti di artíkulo sini, Chago, islanan Chago, Chagos, na aña pasá, aña promé, a wòrdu haña un un veredikto di korte den nan fabor. Pero nan a tin kasi 70 pa 80 aña den korte. Kuantu? 70 pa 80 aña den korte. Pa nan logra un veredicto den corte. La yega era, la yega era cuater, la yega era cua, yega cuater generacion. Sí. Pasobra nan a conta un generacion binti aña. Sí, ke men di, ke men di, ke men di corte a ta hopi costoso tambe. So nos tin sèn, ta p'esei nos a scoge esaki, esaki ta algo Viabel. Anto lokual ku nos mester hasi tabata buska hasi un investigashon internashonal. Esei nos a lucha un par di aña pa pa logra e sèn pa hasié. P'esei mes pa nos esaki ta esun mas James, for bo mira konviniente i tur pa kos kana. skucha, for bo mira ku e atakenan a bin personal, pero no ta bin riba e trayekto, Riba. no ta bay no ta bin riba e strategia, no ta bin riba e E e e e caminda cu ta cana ta pasobra cu no tin nada mas. No tin nada mas pa des desbarata, pa pa kita for di la mi yam'e e ruta cu pa colmo t'e unico ruta tur cos cu chifo. No tin mas no. Bo sa kere pa pret na edad cu mi tin aki pa mi scucha tur e ofensanan ke lastramento so aliano di na toche no. Ta pa mi na bin. Pero mi ta worry paso mi a custuma bo sa. Loke si mi ke bisa na final ta cu yamamento hende yen nomber por ehempel ladron hinca bo casa den e cosnan mi ta kere cu un dia James Mi ke rekomendá si pa wak te na unda ta yega. Paso si mi den Eilandstraat anto esun ku tira lodo riba mi ta tin inmunidat, mi ta laga e bai. Paso ku bai korte nan bisa bo hoge bomen vangen veel wind. Bo mi ta ni den hoge, mi ta asina importante tampoko, pero mi sa di hopi den vònesnan ei. Nan ta bisa bo si bo ta den front politiko bo mester aseptá gòlpi i tum'é. Anto na un momento dado e ora ei bo ta bisa ku ora bo no ta den Eilandstraat mas, ku eigenlijk naturalmente bo komo partido politiko falta miembro di un NUCAP, i si sierto bèrdat òf sierto puitunan ami yama nan maskara a wòrdu kitá i hasi bo asina doló e no ta na bo derecho si di bin ku akusashonnan i pa kolmo amigunan no traha huntu den kasino ku yen ku no ta bon bon te ku ayera mi sa ki por a pasa nan anto bo ta bin yama otro ladron anto mi ke atvertí sewe mi ke bisa ku si bo ta un politiko ku bo ni mester ta eens kuné durante 25 aña pero ku nunka por a mustra un dede riba dje pa mal uso di poder ni plaka di pueblo te pa yama mi corupto, ladron etc. Un biaha mas mester gusta mi no mester a vota pa mi tampoco ta loke mi bisa o haci cayera bo arga esey ta e punto pero ladron corupto hinca señora di hende den dje cu cos tene cuidao tene cuidao pasobra cu bo poña bo Cu mi ta, mi ta cuenta y bisa bo nada, ni ataca bo, ni nada. Pero como bo sa, mi tin mai leu, mai meno atende cu bo. Sí. Pero, e cosnan ey tin su ruta y su ruta yama duna keho, su ruta yama buta bo bin prueba cu Robbie ta ladron. No bin cu cos sin macaco, rumannan. Tin frontera. Sí. Anto, mihor ta camin cu ta tin cen. Caminda ami cu e homber traha den casino hunto. Caminda tin cen mihor ta, mi sa dje. Mihor ta caminda cu ta funcionnan publico, cu ta den gobierno. Awor mi ta coge cuachin dollar di un hende cu testigo tene mi sa ke cu e ta rede con e ta, pero bo tin pruebe si ruman. Ke men awor ke prome y delastu bia, mi a bis'e publicamente pa nan tende wei. Awor e ta prome y delastu bia. No bin menasa mi mes pasobra mi ta defende mi curpa, no bin, no bin mes pa con pasa. Uno, y number dos, no kere mes ku bo ta bin yama mi ladron òf kalke otro kos ku den lei ta kastigabel. Ok. Pasobra mi ta kana mi trayektonan i mi ta spera ku esunnan ku manda bo, so ta mucha manda nan ta. Esunnan ku manda bo para bo traha pa paga abogado pa bo pa hiba kantina pa boro pa pariba. Pasobra bo ta bai pariba. Ta basta. Mi importa den un lucha boluntario anto ta bin ta bin yama hende. Acusa hende. Di korupshon, ladron ke koneta ke esaki ta. Onsportief te tot Bon ya bon esei te maskara como e bisa no. Ta masha dolo e koe hasi anto James. Onsportief tot en Te met. koe nan asesina ei. Pero wak, e pueblo eifor kisas nan ta kere ke ta bobo. Bo komprende? Paso si bo tin prueba. E caminda di bay no ta radio ni medio di comunicacion, Ministerio Publico. Pa Facebook a bira un Ok, manera den campaña, den campaña, den campaña tur tur ora ta ataca Aliano ke la tuma senseca di pak di Yanara, mi di bay Ministerio Publico, tin basta. Ma comprende? Ma para e porkeria ei. Anto un cos si nan mester lubida, ki ora cu tin e programa Trai Merdia na e radio emisora aki, bo ta drenta e programa, bo ta yama e pueblo sin berguensa, Bo ta bisa, Mijo Hulanda bin tuma e koki over, anto awo bo mester de pueblo, bo ta invit'é pueblo mustra bo ta kiko ta sinberguensa. Anto ta kon ta laga makamba bin tuma over. Bo a komprendé? E pida nan esou mi ke rekord'é. No, pero e pida mas mahos esaki ku bo ta bai buta un demostrashon huntu ku e dos politikonan ku papia di ei, anto bo ta bo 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 meta ta Pa habri porta bo ta tapijt ku pa Hulanda drenta. Anto mi ke men ta kon bo por zonder nan anto bo ke pa nan drenta. Anto bo tin mi tin ku bisa tambe ku tempu lo ta mihó maestro anto no ke pa mustra riba e desaroyonan ku tin ku nan ta sumamente peligroso ku no tin gobernashon no tin eilandsraad no tin nada anto laga nan wak pasobra ta pa nan nan a vota Aliano. Nos tin interes en esaki haciendo ta. Ke mi pueblo no ta ke nos ta nan nan ta ke anto. Ki ta e problema anto? Bon mi no por bisa bo no. Ki bo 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 por tuma niun decision bo no ta den niun posicion ni nada pasobra ki ta e problema? Suzy. Mi sa ki e problema. Manera si nos ta bisa haci algo bo no nos wak nos ta new cap ta ei para pa vi pa laga pa buta riba e lista di no propio gobernacion di modo cu nos por hay un hende cu por vigila henter e desaroyo kico ta pasa na Boneiru. En ta algu bon, mi ke puntra pueblo ku ta skucha nos awor aki na e radio emisora aki, no ta algu bon nos ta bezig kuné? Awor ta dikon tin ku ataká nos asini? Nos a bin splika ora ku Donicio Bryson ker a saka e kos sin ke den man di politikonan i tur hende sa ke esunnan ku ta forma e gobernashon na Boneiru awor ke e koalishon Ok, ta papia na kore kampaña over mas Boneiru den Hulanda, otro bisa ban brasa Hulanda. Awor kon Donicio Bryce ke bin bisa ora ke na e radio emisora aki mes a puntr'é kiko awor i kon ta sigui, e ta bisa ta politikonan tin ku sigui kuné. Dios libra, nos no por permití ku gobièrnu ta sigui ku e kos aki. Bo ta komprendé? Pasobra nan a mustra ku nan ta brasa Hulanda I nan ke ta mas den Hulanda. E los fes e ultimo elekshon di Tweede Kamer ku ta bai forma un gobièrnu nobo dami yam'e den futuro, mi ta bisa pronto pero en todo kaso negosiashonnan a kuminsá. Anto bo ta mira ku en todo kaso e partidonan sintá na mesa aki òf e gruponan ku ta parti di NUCAP no a kampañá pa vota pa Tweede Kamer. Tur esunnan ku ta den gobièrnu òf den Eilandsraad A campaña pa un partido. Tin nan hacié un tiki scondí, tin nan hacié na grandi, pero ey bo ta mira e wega tira piedra scondé mano. Paso mi tin un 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 pregunta. Si e gobierno aki no ta funciona, den un situacion normal no, scu tur cu ta scucha mi, si e ta e partido cu sostene e diputado, si ey ta e manera y mas nechi, ta yam'é, dal un come cu ne, mester haci como ahos bis'é tende. Kokin ta bai, nos a papia tantu bia, nos a pidi tantu bia, en ta bai, por fabor, gaña riba un verkoud ki u tai, un yu ki u tai, bu bai na nechi, la mi a mesi. Paso ya no mester bin ku e moshon di deskonfiansa ku ko. Anto, ta remplasa e diputado, diputadonan. Bon, un. E otro manera ta kambia e koalishon. Trese otro miembronan sea na bula de curá, bula de trankera, bula doy dak of gewoon un organisacion politico ta bay traha ke otro organisacion kestion. No sé, mi a konta kabes, mayoria konta. Vota voor, tegen, whatever. E no ta pasando. Ke mende ora ei ta ken ta esunnan ku ta inkapas? Ke ta esunnan ku no por karga nan responsabilidat? Ken ta esunnan ku no ta konfia otro? Ken ta esunnan ku no tin e seriedat, ku no tin e e boluntat pa traha huntu? Tur asiento falta to, sin un kuater kogida. Anto ora ei, dikon e mester un problema di New Cap? Dikon e mester bira Asina un problema cu tin bay gaña buta un un demostracion pa invita Hulanda solucion'e no. Solucion'e personanan cu boso vota p'e toch. Solushon'é si ke partidonan ku boso kampañá p'e tòg. Dikon mester bai asina leu pa laga un poder aheno tuma e tiki ku a sobra? Anto bo ta puntra yo Reuel, ta Hudas ta ta traidor di pueblo tin, ta predica un co haci otro, tira piedra sconde man tin, ta kino bezig cune? Paso e coki ta un co hopi peligroso, anto ami lo finalisa bisa wel anos wara wak ta cua diputado te ba, ta cua ta cua na ba, ta cua formacion di un otro gobierno tin, of ta sinta man crusa wara Hulanda interveni. Laga nos bisa. Awor nos, Suzy, nos no ta focus riba Hulanda mes, pasobra nos a focus mas leu, toch? Sí. Con. Esei mi mes a papia dia di rueda di prensa, ta p'esei ami no a bai participa tampoco na e manifestacion, pasobra ami a comprende cu ta bai ta pa bai demostra Hulanda ku tin mal gobernashon. Ke men di ku ku tin algo asina tok paso a lo largo ami ta komprende mes mas e kuenta e koya bira mane un ko pero anyway. Anto ami ta bisa wak Robby ta sinta akinan boluntariamente, Aliano ta sinta akinan boluntariamente, mi tambe ta sinta akinan boluntariamente. Nos por ta kualker otro kaminda rònt Boneiru. Nos a skohe pa nos join pa un lucha. Nos un ta wòru pagá. Diputadonan ku tur eseinan ta wòru pagá, pero nos no ta wòru pagá. Dus, ami pa mi ya kaba Aliano mi konosé nunka mas mi ta lubidá. Na momento ku mi tabata huntu ku Aliano ku semper Aliano a bisa, ora bo drenta ei den, kòrda bon, ei den nadan ta di bo. E ko ku tin ei den plaka ke eseinan ta di pueblo e ta. Robby mi ta kòrda un bia Robby lanta para den eilandstraat bisa nan ku ta kiko ku e kèns aki ta laga Hulanda hasi mane ke ke hendenan ki. Ke men di ta hendenan ami ta bisa ku kurason ku mente pa hustisia pa bèrdat pa desaroyo pa progreso pa bienestar pa un futuro Hopi mas mihó ku nos tin awor aki. Nos yunta kinan sin ta por nada. Bo a komprondé? Pero Dus. nos nos ta na nivel mas alto di eigenlijk a buskando nos derechonan na Nashonnan Uní. Sí. Kiko kiko ta Pero ta ta p'esei bo ta ta p'esei bo ta Dikon pero dikon ta e p'esei dikon bo e tin bira hañ'é tambe nivel di ta dikon e tin p'esei bira bo hañ'é nivel tambe di di nos. Paso ora bo tende loke ku mi a bisa di Aliano ku di Robby, nos ta bei. Bo a komprondé ki mi ke men? Esnan ku a bisa ku te bira korona di Hulanda, ku te brasa Hulanda, ku te bira mat li limpia pia di Hulanda, kon meneer Bryson ta pensa ku e politikonan ei òf mi sa ta kua politiko e ta ken men? Pasobra nos tambe ta politiko. Pero kon bo por kere ku e politikonan sinta den gobièrnu ei Te bai hasi algu. Pa pa nan nivel i pa pa. Nan ta bai hasi nada, kòrda pon ta dushi nan ta sinta. E stul ta sinta dushi segun mi a komprondé pasobra nan ke lanta tòg. No, nan hasi stul en dansi. Nan ta nan ta bai bula skanderi un otro e banda. Ayo, ton ton Òf no, ton stul en ton. dansi tin regular. Si. Sa un stul Dus en dansi na ami ta kaminda bo kita mi ami kasa. si no tin nada di gaña bo sa James ku Aliano ku Robby ami si ta masha orguyoso ta parse tin biaha manera mi tambe aña. Un atake riba Facebook ba mir'é tarde ku supuestamente mi lo a laga nan e bakenan den politica trek mi net ami. Nan kumpra bo Susi? Net ami ku kaminda ku bo ta mira mi ki no. Nan paga. Esun ku tin ku subi riba e kabes di Susi do den aki nase mes ainda. Mi ta kere ke lo nase nunka tampoko. Anto ami si ta masha orguyoso, kos serio mi ta bisa bosnan, mi ta orguyoso. Di e union ki, mi ta orgurioso di e agrupashon ki, mi ta orguyoso di e meta ku nos E a bai kaminda p'e. no kanando, sea ta kon I nos ta bai p'e komo sea, sea ken ke òf lag'e ke, sea gobièrnu ke, diputado ke, konseho insular ke, kua ku ke, lag'e ke, otro mas. Bo ta kere bo ta bai media bai papia un koi kens ku hende bai kuminsá investigashon pa pa ey ta kiko ku nan ki bo sa tin bia pa bisa Susi keda ketu pa bo no papia nada dwars di P'e kos un bira un tiki fastioso. Pero nos a bai, nos a tuma nos rueda di prensa. Wak kon nos a papia? Nos a papia dirigí. M'a splika tambe den rueda di prensa, si tabata tin un pregunta tokante Nashonnan Uní pa ku Boneiru, wak, Sint Maarten ta outónomo, Kòrsou ta outónomo tambe, no? Pasobra e tur e konan ki no, bo bo sa mes mas ta Aruba. Boso bo bo no por bin Kompará. Nos lucha di bes ku lucha di. Bo tin ku e puntra, bo tin ku puntra doño di sirko. Bo no por bai puntra doño di stadion kamin ku sirko a pará riba su parkeerplaats. Bon, danki. Nan a grita tempo a yega, no tempo para mas. Director, tempo tempo a caba. Si, tempo a caba. No, e ta hopi clear. E ta hopi clear e e desaroyonan aki cu ta tin ultimo dianan tabata hopi clear cu nos hopi simpel a splica cu nos ta riba un trayectoria diferente. Anto dianan aki E ta birando kla dia pa dia ora mira reakshonnan di otro islanan ku nos ta den reakshon kompletamente diferente lokual ku a trese a lanta henter bruashon komishon na Boneiru kuné anto esei p'esei no Esei esei hopi importante no no laga nan kompará Boneiru ku un otro parti di Reino pasobra nos ta diferente nos ta meskos ku Saba ku Statia nos ta bes dies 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 ta bin kambio. No laga nan hasi parti estatal ku e parti hurídiko di wes ku abogado. No laga nan kompliká. Si ta un kobru ate ku e ku e pio gepi a kai den plástiko ne. Keda rustig. Awo, no laga ningun akusashon tampoko bou di nivel riba kalke miembro di NUCAP kita bo. Pasobra tur i ta e e kortina i huma pa kita for di e esensia. Anto e esensia ta loke Suzy, vooral James, pero nos tur aki nan a splika ku e úniko trayekto pa trese un alivio, pa por kana direkshon di igualdat, pa por kana direkshon di un nivel mas altu di gobernashon propio, pasobra e e palabra défisit demokrátiko tambe kai den e korte, den e kaso di Sualiga, Sint Maarten, Kòrsou, Aruba, pasobra te esei ta e punto. Anto e parti polítiko ku James a menshoná. Anto mi ke pidi tur efo pa keda focus, keda wak loke New Cap ta bai hasi, nos ta bai prepará nos hendenan pa hiba e mensahe i e mensahe lo yega bo serka bo, sea pa medio di medianan, kualke otro kaminda, keda pendiente pa bo informashon i t'esei ta e punto mas importante. Anto no Danki. manda ningun politico bin menasa, bin purba cumpra, bin nada, paso New Cap a wordo funda 27 di november, nos t'ey pa keda. Danki Susie, danki Robbie, danki Aliano. Otro tardi hopi informativo y nos ta bek djabiana tardi cu un programa similar. Pasa un bon atardi. Chao chao. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt Kome nos mes ruman purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men.